Ni sa yadra vinaka na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli ena kida ni dua na mataka vou, na mataka vinaka, na mataka talei nidai. Au sa vakabula saka tiko vei keda na noda vanua lomani sa qo ko Viti ena mataka vinaka talei nidai, ena mataka ni siga qo Lotulevu, na ikaono saka tiko ni siga na 2023, eda sa tiko kina qo ena vula o Epereli. Na wekaqu, siga talei nidai, sa vakabula tale tiko ga vei keda da sema saka tiko mai na vanua levu mai Europe. Ni bula vinaka na siga talei nidai, vaka kina mai na Tokaleloma, mai Amerika, mai Aferika, mai Esia, levu vei keda se siga lulu tiko na siga nikua. Ia na wekaqu, siga talei nidai, na noda vanua lomani sa qo ko Viti sa veimama toka qo na 4 ena mataka ni siga Lotulevu. Sa vakabula tiko yani vei keda ena siga vinaka nikua, keda vei keda ena yaca ni Kalou ko Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Tabu, ena macawa tabu eda sa lako curuma tiko qo na wekaqu, siga talei nidai. Na siga ni mataka eda vakananuma tiko kina na siga mai mate kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, mai tiri kina na nodra savasava na dra ni lami tawacala, eda na cere mai Kalivari. Na wekaqu, na siga nidai sa macawa bibi toka vei keda na macawa qoka. Na wekaqu, siga nikua sa vakabula tale tiko ga vei keda da sema saka tiko mai ena noda veivanua ni cakacaka eso, so vei keda yadra bogi tiko na siga nikua, so tale vei keda sa vavarau tiko ena laki cakacaka. Na wekaqu, siga talei nidai, so vei keda sa qaravi oti na quiet time, so vei keda tale ga sa vavarau tiko na lotu vakamatavuvale ena mataka vinaka talei nidai. Ia sa vakabula tiko vei keda na yau vinaka qoka na Cuva Vei Jisu Ministry ena vatavata vinaka qoka. Nona vosa e kaya, vanua e soqoni kina le rua se le tolu, cavuta tiko na yacana, sa dau tiko na kedratou maliwa na noda Kalou ena mataka ni siga nikua. Na wekaqu, ena mataka vinaka talei nidai, au sa vakabula tale tiko ga, tiko beka dua na tavutu, dua na tao, tiko beka dua na tagi, dua na rarawa, dua na mosi, dua na vutugu. Na wekaqu, siga nidai, na mavoa ni yalo e kila tiko o Jisu. Na wekaqu, siga nidai, na tagi ni yalo e kila tiko o Jisu, na kavoro ni bula e kila tiko o Jisu. Na wekaqu, ena siga talei nidai. Na wekaqu, siga nidai, tiko beka dua na tauvimate, tauvimate o Jisu e tiko. Sega ni lekaleka vakadua na liga ni Kalou qoka. Na wekaqu, siga nidai, me veisotavi. Na wekaqu, siga nidai, Kalou dau veisotavi na noda Kalou. Emeni, e? Aleluya. Na wekaqu, siga nidai, na tavutu kei na tao, na wekaqu, siga nidai, sa tiko na tasoko ni katuba na Kalou e rawa me dolava. Na wekaqu, siga nidai. Na wekaqu, siga nikua, our God is a God of restoration. Yes, in Jesus' name. Sega tale ni dua e rawata. Na wekaqu, siga nidai, sega ni da kila se o cei, sega ni da kila na nona veisereki na Kalou, siga nidai, e tiko duadua ga vua. Noda itavi ga meda masu, noda itavi ga meda toso voleka vua na Kalou, noda itavi ga meda qarava noda itavi. Na wekaqu, siga nidai, meda tagi tiko vua na Kalou, da masu vua na Kalou, na Kalou e tu vua na ka kece ga me baleti keda. Na wekaqu, siga nidai, kaya tiko vua na nona vosa ena Filipai wase 4 na tikina e 6 ki na 7, dou kakua sara na lomaocaoca, ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou ena daucekeceke, ena masu kei na vakavinaka. Ia mo dou kila na vakacegu ni Kalou sa uasivita na veika e kilai rawa, e vakataudeitaka na yaloda kei na lomada ena vuku duadua ga i Jisu Karisito na noda Turaga. Sega ni vua na vukuna tale e dua, na wekaqu, siga nidai. O Jisu, o Jisu, o Jisu, sa tiko vua na bula. Na wekaqu, ena ivakataotioti ni gauna eda toso kina na tamata vakabauta. Na wekaqu, ena siga nidai, will be tested. Levu na ka draki bolebole eda lako curuma. Ia tudei tiko vei Jisu. Na wekaqu, ena siga nidai. Na wekaqu, siga nikua, totoka tiko na sere sa ratou laga tiko, laga tiko, original tiko na sere ratou laga tiko na gone, na wekaqu, siga nidai. Na wekaqu, siga nidai, na sere ya, na nomuni serau, na wekaqu, siga nidai, na noda lakolako qoka sega ni cava ga i keka, na wekaqu, siga nidai, eda na cava sara yani vei Jisu ena loma ni lakolako qoka. Na wekaqu, siga nidai, lakolako qoka sega ni cava i ke, noda ilakolako na bula tawamudu e mai mate kina o Jisu Karisito, eda vakananuma tiko ena siga ni mataka, mai rube na kauveilatai, me baleta nomu rawata na bula tawamudu o iko, noqu rawata na bula tawamudu. Ia meda lako vei Jisu, da veivutuni, meda lesu vei Jisu, na wekaqu, siga nidai. Hallelujah. Praise God. Na matamata ya, na wekaqu, siga nidai, daru na yabeta, matamata koula, daru na yabeta, kevaka daru vosota na bula oqo. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Daru duavata kei Jisu, na wekaqu, siga nidai. Ena nona mai vosota na delana cecere mai Kalivari, na wekaqu, siga nidai. Daru na yabeta na matamata ni koro vakaturaga qoka, na wekaqu, siga nidai. Ena kaukauwa ni Kalou, na wekaqu, siga nidai, kevaka daru vosota i keka. Daru gumatua i keka, na wekaqu, siga nidai. Daru sega ni vakacauoca na qarava na Kalou qoka, na wekaqu, ena siga talei nidai. Hallelujah. Praise God. Na wekaqu, ena siga nidai, ke noda toso ena mataka nikua, noda Bible reading, dodonu me sa tiko na imatai ni Cesalonaika wase 3. Na wekaqu, siga nidai, imatai ni Cesalonaika wase 3, dodonu meda sa tiko kina. Na noda wase ni vola taucoko eda sa wilika, dodonu me yacova mai nikua me sa ka 95 ni wase ni vola meda sa wilika. Na wekaqu, ena siga nikua. So imatai ni Cesalonaika wase 3 qoka, dodonu me sa ka 95 ni wase ni vola. Na wekaqu, siga nidai, nikua, noda weekly Bible reading, dodonu me sa 14 Bible verse. Noda weekly Bible verse, dodonu me sa ka 14 qoka, ni sa ka 14 ni macawa. Na wekaqu, ena siga talei nidai. Ia na wekaqu, ena siga nikua au sa kauti keda mada ena noda daily Bible verse. Noda daily Bible verse ena siga nikua e tiko na, kau mai na imatai ni Cesalonaika wase 2, ena tikina e 12. Na wekaqu, ena siga talei nidai. Imatai ni Cesalonaika wase 2, ena tikina e 12. E kaya saka tiko vaqo na kena rorogo: Mo dou ia na ivalavala sa kilikili kei ira sa nona na Kalou. Mo dou ia na ivalavala sa kilikili kei ira sa nona na Kalou. Na wekaqu edaidai, na itovo kei na ivakarau. Qo na vua ni tovo vakayalo, na wekaqu edaidai. Na vua ni tovo vakayalo, na wekaqu edaidai, dodonu me laurai ki na noda bula. Na wekaqu edaidai, rogoca, mo dou ia na ivalavala sa kilikili kei ira sa nona na Kalou. Na wekaqu edaidai, na itovo vakacava qo, na itovo, na wekaqu edaidai, e maroroi kina, tu kina na loloma, tu kina na vakabauta, na wekaqu edaidai. Na itovo vaka qoka meda maroroya, na wekaqu edaidai, me laurai vei keda na itovo kei na ivakarau sa kilikili kei ira sa nona na Kalou. Emeni, e? Haleluya. Na bula ni vosota vakadede, na wekaqu edaidai. Na itovo qoka me tiko vei keda, na wekaqu, ena siga edaidai. Sa bibi kina vei keda me raici keda na tamata ra kila ni o keda eda nona na Kalou. Na Jisu ka mai mate ena kauveilatai ena vu ni nona loloma. Na wekaqu edaidai, me laurai na Jisu qo ki na noda bula. Emeni, e? Haleluya. Praise God. Dua na macawa balavu eda lako curuma qo, na macawa tabu eda tiko kina qo. E dodonu me sa laurai sara vakalevu na itovo, na ivalavala vaKarisito ki na noda bula. Emeni, e? Tekivu tiko mai na Siga Tabu, se tekivu tiko mai, lako tiko mai na macawa, na vula ni Lede, eda lako curuma tiko mai qo, na wekaqu edaidai. Dodonu me sa laurai votu sara ga ki na noda bula na irairai ni kemu irairai. Laurai na nomu itovo, laurai na nomu ivakarau, laurai na nomu ivalavala ni bula. Na Jisu qoka, na wekaqu edaidai. Mo dou ia tiko na ivalavala sa kilikili kei ira sa nona na Kalou. A kaya vaqo, o koya sa kacivi kemudou ki na nona matanitu kei na vanua vakaiukuuku. Rogoca, na wekaqu edaidai, sa kacivi kemudou ki na nona matanitu. Na wekaqu edaidai, eda brokataka, eda bulataka na itovo ni nona matanitu, na wekaqu edaidai. Eda sega ni kai vuravura oqo o keda, na wekaqu edaidai. Eda na vakaraitaka tiko na itovo kei na ivakarau ni valavala ni bula vaKarisito, na wekaqu edaidai. Ni da sa sega ni kai vanua oqo o keda, na wekaqu edaidai. Haleluya. Qai tukuna vaqo, kei na vanua vakaiukuuku, na wekaqu edaidai. Na bula tawamudu e nodra o ira era yalodina, era vakabauta na Kalou, na wekaqu edaidai. Ia na kena itovo, na kena ivakarau, kena ivalavala, dodonu me sa laurai ena vuravura oqo, na wekaqu, ena siga edaidai. Emeni, e? Haleluya. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama oqo, na wekaqu edaidai. Sa levu na gauna e mai mate na Karisito, sa mai vakananuma qoka ena noda itovo kei na noda ivakarau, na ivalavala e dua tu ga, na wekaqu, ena siga edaidai. Sa vaka eda lako curuma ga e dua na draki ni bula, na wekaqu, siga nikua. Ia, na wekaqu edaidai, sa vaka au lako curuma dua na ka ni, dua na vanua eda lako tu na terminal nikua. Ena lako curuma dua na scanner, ka levu, na wekaqu edaidai. O na lako curuma, ka ga o cakava tiko ni sena qoka, curuma ga ni ya me galala, lai taura tale sena dua, o kauta tale na ka ga iko kauta tiko, na wekaqu, ena siga edaidai. Na wekaqu edaidai, sa vaka eda lako curuma ga na macawa tabu qoka, sena dua, e ka ga e caka tiko mai, lai caka tale. Emeni, e? Haleluya. Me veisau, veisau, na wekaqu edaidai. Veisau, veivutuni, lesu vei Jisu, na wekaqu, ena siga nikua. Emeni, e? Haleluya. Au nuitaka ni veivuke vei keda noda Bible reading, ena noda Bible verse ena mataka ni siga nikua, na wekaqu, ena siga edaidai. Io, meda sa lako na noda ulutaga eda tiko kina na macawa qoka, na loloma ni Kalou ena ilakolako ki Kalivari. Na loloma ni Kalou ena ilakolako ki Kalivari. Au tukuna tiko, na ilakolako ki Kalivari oqo, na wekaqu edaidai, e sega ni lakolako rawarawa ni macawa tabu eda sa tiko kina oqo. Macawa savasava eda sa tiko kina oqo. Macawa dodonu me sa vavuai tu na bula. Macawa ni veivutuni, na wekaqu edaidai. Na macawa ni siro, na wekaqu edaidai. Macawa ni noda raici keda tale mada, na wekaqu edaidai. Macawa ni noda vavuai tale mada kina na noda veiwekani vata kei Jisu, na wekaqu edaidai. Kena macawa eda tiko kina oqo, na wekaqu edaidai. Da sa vakanamata na siga bibi, na siga ni mataka, na wekaqu edaidai. Da vakananuma kina na nona mai mate na Karisito. Vakacava na gauna toka oqo, na wekaqu edaidai? Na gauna bolebole sa toka e matada oqo, na wekaqu edaidai. Vakacava na gauna oqo, na wekaqu edaidai? Cava na draki ni bula mai kea, na wekaqu edaidai, siga nikua? Dodonu me mosi vaka tiko kina iko na mosi nei Jisu ena nona vakarau lako curuma na draki bolebole ya, na wekaqu, ena siga edaidai. Ratou sa maqusa na tisaipeli, sa maqusa tale tu ga o Jutasa Isikarioti ena nona sa digitaki Jisu, na wekaqu, ena siga edaidai. Sega ni sa lokuloku o Jisu me ratou sa masumasu. Lokuloku tale tiko ga o Jutasa Isikarioti ena nona volitaki Jisu vei iratou, vei ira na Farisi, vei ira na bete, na wekaqu, ena siga edaidai. E vakacava tiko iko, na wekaqu edaidai? Vakacava sa tiko e yalomu, na wekaqu edaidai? Cava sa tiko e lomamu, na wekaqu edaidai? Ena draki iko lako curuma oqo, na wekaqu edaidai, na cava iko lako curuma tiko, na wekaqu edaidai? Vakacava tu na draki ni yalomu, na wekaqu edaidai? O vakanamata tu ga ki na veika vakavuravura, se o vakila tale tiko iko na draki bolebole sa lako curuma tu qoka? Na vakila tale tiko na mosi kei na yaluma ka lako curuma na Gone Turaga o Jisu ena siga ya, na wekaqu edaidai. Haleluya. Praise God. Na wekaqu edaidai, nikua eda raica mada nikua, nikua au na laveta tiko mai nikua na irairai ni rua na tisaipeli i Jisu ena ilakolako oqo ki Kalivari. Emeni. Haleluya. De irairai, na wekaqu edaidai, meda raici keda tale mada kina na irairai ni rua na tisaipeli au na laveta ena siga nikua. Dua oqo, liu sara, o Jutasa Isikarioti, me vaka da rogoca tiko ena siga nanoa. Ena Joni wase 1, Joni wase 12, tikina e 6, na wekaqu edaidai. Ena gauna se vo toka kina e 6 na bogi, me yaco na kanavata ni Lako Sivia, a lako yani o Jisu na wekaqu, i Pecani. Nona lako yani o koya i Pecani, qo a tiko kina o ratou na veiganeni qoka, o Lasarusa, o koya ka vakaturi koya cake oti mai o Jisu. Na gauna vakaturi cake koya oti mai kina o Jisu, na wekaqu, ratou tiko qoka, lako yani kina qo o Jisu, na wekaqu. Io, ratou lako na, io, o Meri a qai tara mai na tavaya alapasita waiwai, na wekaqu. A qai vorota o koya, a qai lumuta kina o koya na yava i Jisu. Ia ni sa lumuta o koya na yava i Jisu, na wekaqu, sa qai solota o Meri na uluna me solota kina na yava i Jisu, na wekaqu, ena siga edaidai. Rogoca na ka sa qai tukuna o Jutasa e Isikarioti. Na tavaya waiwai qoka e sega ni dodonu me mai soloti kina na yava i Jisu. E cala, tukuna o koya. E sega ni dodonu me mai soloti kina na yava i Jisu. Na wekaqu, ena ka tukuna o Jutasa, o Jutasa ena siga ya, na wekaqu. Tukuna vaqo o Jisu, e sega ni dodonu me mai solo, sega ni dodonu me mai lumu kina na yava i Jisu. Na tavaya waiwai qoka e dodonu me kau, me lai volitaki, me soli vei ira na dravudravua. Na wekaqu, raica na irairai ni tisaipeli qo, na wekaqu. Raica na ka e tu e lomana, na wekaqu. Na ka e tu e lona, na wekaqu. Ratou bula vata mai vakabalavu 3 na yabaki, na wekaqu. Nona lakolako voli tiko mai na muri Jisu, na wekaqu. Qai sega ni vakila o koya, na wekaqu, e vica na ka e yaco kina. Dua, e sega ni vakila tiko o koya na gauna ratou sa toso tiko kina. Na gauna bibi ratou sa toso tiko kina. Baleta cava? Ni duatani tiko na yalona. Emeni. Haleluya. Uro tiko na lomana, na wekaqu. E sega ni lomana yalona dina tiko na ilakolako ya, na wekaqu, siga edaidai. Dodonu me ratou sa vakarau tu ratou. Ni sa vo ga e 6 na siga me caka na kanavata ni Lako Sivia. Yaco kina na events qo, na wekaqu. Na yaco kina na ka qoka, nona sa mai solota na yava i Jisu o Meri, na wekaqu, siga edaidai, mai Pecani. Na wekaqu, a qai tukuna o koya, e sega ni dodonu na ka qo. Sega ni dodonu na tavaya waiwai qo, tavaya waiwai qo dodonu me a volitaki, me volitaki me 300 na peni, ia me soli vei ira na dravudravua, na wekaqu, siga edaidai. Au tukuna tiko, na yalona e tiko i vei, na wekaqu? Vakacava na yalodaru na mataka siga edaidai? E tiko i vei, na wekaqu? E tiko i vei na yalodaru na mataka tale edaidai? E tiko i vei, na wekaqu? Vakacava na ilakolako ki Kalivari? Na loloma ni Kalou oqo, na wekaqu, ena ilakolako ki Kalivari. E tiko i vei na draki ni yalomu? E tiko i vei, na wekaqu? E mosi tiko dina tiko li na ilakolako qoka, na wekaqu? Se o lako tu ga e dua na ilakolako, na wekaqu? E ilakolako ga ni lewe levu, na wekaqu? Oti ga qoka, oti tale tu, na wekaqu. Na wekaqu, qo na ka e qai yacova o Jutasa Isikarioti, na wekaqu. Qai tukuna o koya me sa volitaki na ka, volitaki na waiwai qoka me 300 na peni, me soli vei ira na dravudravua, na wekaqu. Kila na ka cakava qoka o Jutasa, o koya e tamata butabutako, e tamata lasulasu. He's a liar. Emeni. Haleluya. Praise God. E tiko vua e dua na taga ni lavo. Na taga ni lavo ya e vinakata kina o koya, dau butako tiko kina o koya, na wekaqu. Butako tiko o koya, na wekaqu. E vinakata o koya na ilavo ya ni domona, ni gadreva o koya. E uro na lomana, na wekaqu. Na yalona sa gagadre tiko ga ki vuravura. Isa Viti, isa, na wekaqu. Vakacava tiko iko, na wekaqu? Vakacava tiko na draki ni yalomu, na wekaqu? Vakacava tiko na nomu itosotoso ni lakolako vakalotu lako tiko kina, na wekaqu? E tiko i vei na yalomu, na wekaqu, siga edaidai? E tiko i vei na draki ni yalomu, na wekaqu? Noda ilakolako vakalotu edaidai, da raica na ka e yaco vei iratou na nona lako mai na curu, nona lako ina valenisoro, na wekaqu, siga edaidai. Era sa veivoli tiko na qase ni lotu. Era sa cakava tiko na veivoli. Era sa tiko na veivoli e loma ni valenisoro, na wekaqu. Qai vukica na teveli o Jisu. Sa yaco kina na veisau ilavo, na wekaqu. O cei cakava tiko? Ira na qase ni lotu. Qo e dua ga na tisaipeli, o Jutasa Isikarioti, mai na lewe 12, na wekaqu, siga edaidai. Na ilakolako vakalotu ratou lako tiko kina, duatani tiko na yalona. Duatani tiko na draki ni nona bula. Duatani tiko na ka e tiko e lomana, na wekaqu, siga edaidai. De au vosa tiko vua e dua na mataka siga tale edaidai. De duatani tiko na draki ni yalomu, na wekaqu, siga edaidai. Sa balavu tiko na nomu ilakolako. Sa balavu tiko na nomu lotu, na wekaqu, siga nikua. O iko e dua vei ira e vakatatao oti ni lakolako oqo, na wekaqu, siga edaidai. O iko vakatatao oti ni lakolako qoka, na wekaqu, siga edaidai. O tarova tiko na ilakolako ni kena tutaki na matanitu ni Kalou. Ena nodatou ivavakoso lotu, ena nodatou bula vakaitikotiko, na wekaqu, siga edaidai. Yadrava tale mada, raica tale mada na nomu bula ni veiwekani vata kei Jisu ena ivakataotioti ni gauna oqo, na wekaqu, na siga edaidai. Na ikarua, na wekaqu, siga edaidai. Ia na wekaqu, siga nikua, ena na ikarua ni ka, ena Maciu 26, tikina 20. A sa qai, a sa soli koya o Jutasa Isikarioti. Tukuna vaqo o Jisu, au sa kaya vakaidina vei kemudou, e dua ga vei kemudou ena soli au yani. E dua ga vei kemudou ena soli au yani, na wekaqu, siga edaidai. Io, a qai tukuna o koya, tikina 23, o koya ga keirau na tokoca vata kaya na ligana ena bilo. Na wekaqu, siga edaidai, era sa veitalanoa tiko, o cei, o yau beka, o yau beka? Qai tukuna vaqo o Jisu, o koya ga keirau na tokoca vata, na tokoca vata kaya na ligana ena bilo, na wekaqu, siga edaidai. Tikina 25, sa qai vosa ko Jutasa, sa qai kaya vaqo, Vakavuvuli, ko i au beka? Qai kaya vaqo o Jisu, o sa kaya dina mai. O sa kaya dina mai, na wekaqu, ena siga edaidai. Haleluya. Ena tikina e 49, wase 26, tikina 49, eda rogoca tiko siga nanoa. Na wekaqu, sa qai lako sara mai vei Jisu ka kaya, tukuna vaqo, Vakavuvuli, Sa loloma, vakavuvuli, a sa reguca. Emeni. Haleluya. Au tukuna tiko na vakaivalu tiko na noa. This is the kiss of death. Emeni. Haleluya. Praise God. Levu vei keda ni lewe lako eda sa lako tiko qoka. Na wekaqu e tiko vei keda na kiss of death. Emeni. Haleluya. E tiko vei keda na yalo ni draki ni bula. Na wekaqu, eda sa vakamate tamata sara tiko ga ni siga edai. Eda vakamate ivavakoso. Na wekaqu, sa stagnant kina ivavakoso. Sa sega na toso ki liu, na wekaqu. Sa sega na tubu cake, na wekaqu. Sa sega na toso ki liu, na wekaqu. Baleta cava? Baleta ni da sa vakamate ivavakoso tiko. Sa vaka tiko, a vakataki Jutasa Isikarioti tiko na noda bula, na wekaqu, siga edai. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na tikina eda wasea tiko ena mataka siga edai. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na mataka siga edai. Meda qarauna vakavinaka, na wekaqu edai. Na wekaqu edai, de da vakamate ivavakoso tiko, na wekaqu edai. De da vakamate ivavakoso. Tu vei keda, me sa qarauna tiko. De vakamate ivavakoso tiko, na wekaqu edai. Sa rauta ni vakamate ivavakoso. Qori sa karua sara tiko ni vadranikau. Vakatevoro sa cakava tiko, na wekaqu edai. Vadranikau, kua ni vadranikau tiko. Tu vei keda, me sa kua ni vadranikau tiko. Emeni. Haleluya. Praise God. Kua. Sa rauta ni vadranikau. Na wekaqu, ena siga edai. Dua tale, na wekaqu edai, na ka yaco vei, na ka cakava o Pita, na wekaqu edai. Na ka cakava o Pita, na wekaqu, ena siga edai. O Pita, ni kila, da kila vinaka na ka cakava o Pita ena ilakolako e lako voli kina, na wekaqu edai. Ena ilakolako nei Pita, ni tukuni vaqo, ni se, tukuni vaqo i Pita, Pita, ni se bera ni tagi vakatolu toa, ni se bera ni tagi na toa, iko sa na cakitaki au vakatolu. Ni vosa tiko, na wekaqu. Ni se bera ni tagi na toa, iko na cakitaki au vakatolu. Rogoca, o Pita e dua vei iratou na tisaipeli naba dua, na wekaqu edai. Dua vei iratou na tisaipeli naba dua nei Jisu o koya. Rogoca, o koya, na wekaqu edai, dau vinakata tu o koya me liu tu ga na ka taucoko. Dau vinakata o koya me dua tu ga na ka, me dau tu raviti Jisu. Raica na ilakolako ena loma ni wai mai Taiperia, na wekaqu edai. Ni ra sa lomaloma ni bogi, na wekaqu edai, sa qai lako o koya, sa taubale voli yani o Jisu. Qai tukuna o koya, kevaka sa i kemuni dina, ia laivu tale ga mo taubale yani, na wekaqu edai. Na wekaqu edai, koya sa qai taubale e dela ni wai. O Pita, ia vale ga sa lutu dromu, na wekaqu, ena siga edai. Ia o Pita, na wekaqu edai. Io, o Pita, da kila tiko ni a cakitaki Jisu vakatolu, na wekaqu edai. Tukuni vaqo, ni se bera ni tagi vakatolu, se bera ni tagi na toa, iko sa cakitaki au vakatolu. Emeni. Na matai, ena Maciu wase 26, tikina e 69, na wekaqu edai. Maciu 26, tikina e 69. Meu wilika vei keda, na wekaqu edai, 69 ki na 70. E kaya vaqo na kena rorogo, na wekaqu edai. A sa tiko e tautuba ko Pita ena rara ni vale. A sa dua na vada sa lako vua ka kaya, ko iko tale ga ka tiko vata kei Jisu mai Kalili. Rogoca ka sa qai tukuna o Pita. A sa cakitaka o koya ena matadra kece ga ka kaya, au sa sega ni kila na ka ko sa kaya. Tukuna o Pita vua na marama ya, au sega ni kila na ka iko kaya tiko mai. Raica, na wekaqu edai. E vaka e malumu toka ga, vaka e malumu toka ga na nona caki. Emeni. Haleluya. E levu vei keda dau caki malumu toka, na wekaqu edai. Haleluya. Praise God. Na wekaqu edai, dau caki malumu, caki malumu tiko, na wekaqu edai. E cakitaka malumu toka ga na nona cakitaka toka, na wekaqu edai. Sega, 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 au sega ni kila, au sega ni kila. E vaka toka ga na ka toka o Pita. Sega, sega, au sega ni kila na cava iko tukuna tiko mai qori. Cava iko tukuna tiko mai. Sega, na wekaqu edai, dua na caki kaukauwa vinaka sara ga iko cakava toka qori. Emeni. Haleluya. Cakitaki Jisu o Pita, na wekaqu edai. Rogoca, tukuna o Pita, au sega ni kila na ka iko tukuna tiko mai. Emeni. Haleluya. Au sega ni kila na ka iko tukuna. So vei keda, na wekaqu edai, da vakalecalecava tiko na Jisu qo ena lomaloma ni lakolako vakalotu eda sa tiko kina. Na wekaqu edai, qiri na live, o cake toka ga mai nomu vale, na wekaqu edai. O vaka o sogo toka tu ga na katuba, na wekaqu edai. Biri toka na latilati, na wekaqu edai. Qai gunu yaqona toka e loma, se, na wekaqu edai, se o sara TV toka e loma. Emeni. Haleluya. Se sa caka tiko na qito mai Hong Kong, daru na lotu. Emeni. Haleluya. Se toso i liu na taimi ni lotu, baleta vakarau qito Viti. Emeni. Caki tiko, caki tiko. Na wekaqu edai, na caki lailai qori ena ka levu mai. Emeni. Haleluya. Praise God. Ni o sa caka saga mo dua na lawaki lailai, ena toso mai me double up mai na lawaki qori, na wekaqu edai. Qarauna, qarauna sara, na wekaqu edai. Kua ni o caki tiko, kua ni o caki tiko, na wekaqu edai. Qori na caki ni veivakalolomataki. Qori o na vakaloloma kina, na wekaqu edai. Haleluya. Praise God. Na wekaqu edai, rogoca. Na caki o cakava tiko qori, na wekaqu edai, se vakacava na kena lailai, ni o sa tekivuna rawa, na wekaqu edai, sa na sega ni rawa ni o laiva, baleta ni o sa tekivuna rawa, na wekaqu, ena siga edai. Kua ni o vukivuki tiko vaka Jutasa. Emeni. Kua ni o vakavukivuki tiko vaka Pita, na wekaqu edai. Na ivukivuki o cakava tiko qori, na wekaqu edai. Na ikarua ni nona caki, na wekaqu edai. Na ikarua, na 71 kei na 72. Ni sa qai lako ko koya vaka ki na tautuba, ki tautuba, ki katuba, sa dua tale sa raica, a sa kaya vei ira sa tiko kina, o koya tale ga oqo e rau a tiko vata kei Jisu na kai Nasareci. Qai tukuna vaqo, tikina 72. A sa cakitaka tale ko koya ka bubului kina, ka kaya, au sa sega ni kila na tamata koya. Raica, sa toso cake vale na nona caki. Au tukuna, ni o sa tukuna vale, tukuna o koya, sega, sega, au sega ni kila na ka iko sa tukuna tiko mai. Ia oqo sa tukuna o koya, au sega ni kila na tamata koya. Raica, sa toso cake vakalailai na ivaru ni nona caki. Emeni. Sa doudou na nona ilawaki. Emeni. Sa sega ni rere, sa sega ni rere o koya, na wekaqu edai. Na wekaqu edai, Ke raica tale mada na nomu vara ni bula, na wekaqu. De lakolako sa dodonu, sa sini kila iko ni ko sa dua na muri cala levu sa cakava tiko, na wekaqu. Rogoca, na wekaqu, au dusia tiko e rua na tisaipeli qo na ka rau cakava, na wekaqu. Rairai ni qase ni rairai ni lotu. Raica, na wekaqu. E vica na vanua eda sa tu kina. Emeni. Haleluya. Praise God. O Pita sa voleka sara ga ni yaco yani o koya, na wekaqu. Sa voleka sara ga. Qai sa sini rawa, sini yacova, na wekaqu. Na ka cakava qo, na wekaqu. Isa, au nuitaka ni da kila na kena ikatolu. Kena ikatolu tale ga qai lai vaka kina, na wekaqu. Sa dede vakalailai ga ko sa lako mai vei ira keitou ka tu kina. A ra sa kaya vei koya, sa dina ga sa dua vei ira ko iko. Ia sa tukuni iko na nomu vosa. Rogo, sa tukuni vosa. Tikina 44 sa kaya vaka o koya, kena rogo. Sa qai vakatekivu ko koya me curu ka bubului ka vaka, au sa sega ni kila na tamata koya. Sa qai tagi sara na toa. Emeni. Isa, na wekaqu. Meda kakua ni cakitaki Jisu ena ilakolako ka. Isa, sa vu ga qo e vica na aua, na wekaqu. Kakua ni caki, na wekaqu, ni siga nikua. Kakua ni cakitaki Jisu, na wekaqu. Kakua ni caki, tu vakadodonu. Savasava na nomu ilakolako. Dei na yalomu vei Jisu. Vakabauta na Kalou oqo, na wekaqu. Duavata ni ko Jisu sa mai mate na kauveilatai, rube na kauveilatai, me baleta na nomu bula, baleta na noqu bula. Ni lomani kedaru, me savai na nodaru ivalavala ca, na wekaqu. Veivutuni, vakavuya na nomu bula, lesu vei Jisu, na wekaqu. Kemuni saka Jiova na neimami Kalou. Vinaka saka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka saka vakalevu na nomuni vosa bula ena mataka tale edai. Isa Turaga na tavutu kei na tao vua na wekaqu keirau veisemati mataka tale edai. Turaga ni qai veisotavi, ni oni sa Kalou dau veisotavi ena mataka ni siga vinaka tale edai. Kemuni na Kalou, e tiko tale ga na draki ni bula ni, e tiko tale ga na Kalou ena siga vinaka tale edai. Na tauvimate na Kalou siga edai. Tasogo tiko na katuba, au sa masu mo ni dolava na katuba na Kalou siga edai. Tiko na tauvimate na Kalou siga edai, au sa masu mo ni na veivakabulai ena siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou, keimami vakananumi vei kemuni, keimami vakararavi vei kemuni edai. Na mate kece ga, na mate ni dra, na mate ni lewe, na mate ni kuila, na mate ni ua, na mate mosi, na mate vuce, na mate ni sui, na uto ni sui, au sa masu mo ni na veivakabulai na Kalou siga edai. Turaga, au sa masu ena yacamuni Jisu ena siga vinaka nikua. Na ivesu cakacaka ni butobuto na tevoro, na yaca i Jisu, lako tani mai vua. Lako tani mai vua na yaca i Jisu. Au sa vosa mai siga edai, vakatikitiki tani vua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veisereki, na vakayagataki. Turaga, rokovi, dokai na itikotiko tabu vakaturaga edai. Qai cavuti na masu oqo, sega ena yaca tani, yaca sega ni Luvemuni ko Jisu Karisito, sa yaco me neimami iVakabula dina taudua ga. Emeni. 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 Jisu. Isa na wekaqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai mataka tale edai. Au sa vakabula tiko vei keda siga nikua. Au sa vakabula tiko vei kemudou na vakasema tiko mai, mai Nanuku. Susana, bula vinaka. Bula vinaka Ratu Nauca mai Norway. Bula vinaka Emily Qalubau mai Nepani. Bula vinaka Steri Saumatua. Bula vinaka vei kemudou mai Lami, Rokobuli. Bula vinaka Mere Raduva mai na Veiwakau. Bula vinaka Mila Rainabogi mai na Forestry, Reponi, bula vinaka mai Sigatoka, bula vinaka siga edai. Ropati Divavesi, bula vinaka. Adi Mila Tawanara, bula vinaka siga edai. Vaka kina vei Leba Tamanitokula, dou bula vinaka. Bula vinaka vei kemudou na sema tiko mai, mai Banaras, mai Lautoka, dou bula vinaka. Nikua eda na qai lai sota yani na yakavi qoka. Bula vinaka Ana Wilkibau mai Amerika, bula vinaka. Raloka Siniceva, kei kemuni sema tiko mai na mataka tale edai. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni siga nikua, keda vei keda na bula vinaka ena marau. E dua na siga vinaka eda sa tiko kina na mataka tale edai. Na wekaqu siga edai, kei kemuni kece ni sema tiko mai, sega ni cavuti kemuni mai Europe, mai Amerika, vaka kina mai Australia, ni bula vinaka. Dou bula vinaka na lako tu vakaseason workers, na sa lewe ni vanua tu mai Australia, na wekaqu siga edai, vaka kina vei kemuni ni sema tu mai Niusiladi, dou bula vinaka, kemudou na gone mai Niusiladi, bula vinaka mai na wasa Pasifika, mai Toga, Rotuma, mai Toga, vaka kina mai Hawaii, vaka kina mai Niue, Nauru, Norfolk Islands, mai Samoa, bula vinaka, Papua New Guinea, bula vinaka mai Vanuatu. Vakabula tiko vei kemuni siga edai. Na wekaqu siga edai, vakabula tiko vei keda na vanua lomani qo ko Viti, mai Cakaudrove, Boke, Macuata, dou bula vinaka mai Nanuca, dou bula vinaka mai Taveuni, dou bula vinaka mai na turaga mai Viti, dou bula vinaka na Munivanua Brothers, na BFS, bula vinaka. Vakabula tale tiko ga vei kemudou mai Rakiraki, Tavua, Vatukoula, Ba, vaka kina mai Lautoka, mai Nadi, ni bula vinaka siga edai. Kemuni tu na sasa qo Suva, Nasinu kei Nausori, na wekaqu siga edai, sa vakabula tiko vei kemuni siga nikua. Na wekaqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, sa vo tiko ga e dua na siga, na siga bibi tiko vei keda, na bogi nikua me yacova na siga ni mataka, siga bibi vei keda, na bula ni tamata vakabauta edaidai. Na wekaqu, a vakananumi keda tale tiko ga noda Bible study, noda vuli Vola Tabu. Ena caka tiko nikua na toso mai na 10 ki na 9. Toso mai na 9, 9 ki na 10 na dua na aua na vuli Vola Tabu na caka na siga nikua, na caka tiko ga e vale qoka, kevaka e sega ni yaco rawa mai na live tale tiko ga ni na wekaqu siga edai. Vu ni toso mai baleta na ministry ena lako sobu tiko, ena veivakalotutaki ena caka tiko mai na Tokowaqa, ena tekivu tiko na bogi nikua, ratou sa liu sobu kina na masu ga, ena veivakalotutaki ena siga nanoa, ena veitokoni kina na Cuva Vei Jisu Ministry, ena siga nikua, ena sa ra biubiu sobu tiko na ratou tiko na 11 na kaloko nikua kei na 12, era sa ra biubiu sobu tiko na lako sobu, ena vu ni kena toko ena veivakalotutaki qoka. Na wekaqu ena siga tale edai. Ia, ena Bible study, ia kua ni guilecava na noda bula ni masu, noda bula wili Vola Tabu, ena veisiga levu dau qaravi tiko, vakavinavinaka tiko. Kena ibalebale, sa na sega ni caka na vakaivalu nikua, sa na caka ga na veivakalotutaki, caka mai na tokoqa, ena bogi, ena yakavi vinaka nikua. Na wekaqu siga edai, na vakavinavinaka tiko na loma ni vica siga qoka, na siga Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, na caka tiko na veivakalotutaki vaka kina na Siga Tabu na lotu, na laivi tale beka ga mai na tokoqa. Ia na yakavi, na lotu kaburaki, dau caka tiko na yakavi, na macawa qoka sa na qaravi tiko me dua na loma ni veidovu mai Drasa. Emeni. Dua na loma ni veidovu mai Drasa, ena qaravi, laivi tiko mai kea na program ya, na lotu ni veivakalotutaki, na lotu kaburaki dau qaravi tiko mai ni va, ena veiyakavi. Sa vakavinavinaka tiko vei keda na wekaqu siga edai, da na vakarogoca na dua na meke da na vakarau sarava, meda mai yabe vata tu na wekaqu siga edai. Da na raica sarava na wekaqu siga edai, meda mai yabe vata ni lakolako vata kei Jisu, ni lakolako vata i Kalivari, meda sa duavata. Nona mai mate na Turaga o Jisu Karisito me baleti keda. Na wekaqu siga edai, me yacova na gauna tarava, vakavinavinaka, ni kalougata.